pochodování, jo. Quonia, pojďte, raz, dva, tři. Quonia, confirmata est superos misericordiae, Et veritas Domini. Ale později musí ještě to misericordia právě si běží, až potom to se to splní. Čili to je jedna věc. Druhá věc. Superos misericordia eius. Nezakvaltuj tam, není proč, jo? Raz, dva, tři. Quoniam confirmata est superos misericordiae, Et veritas Domini. Pojďme, et veritas, raz, dva, tři. Et veritas Domini. Ještě raz, dva, tři. Et veritas Domini. Valentine laudate, jo, pojďme všichni. A ne všichni to laudate, spíše jako, vy tam přijdete, jako s připomínkou, aby se nezapomnělo. A Hospodinova pravda trvá na věky. Quoniam confirmata est superos misericordiae, et veritas Domini, maledit eternum. A se to vrátí do toho pochodování. laudate Dominum, laudate Dominum, laudate, Omnes gentes laudate, laudate Deum, omnes gentes. laudate Eum, laudate Eum, laudate, Omnes populi, laudate, laudate Deum, omnes populi. Quoniam confirmata est superos misericordiae, Et veritas Domini, maledit eternum. laudate, laudate, Omnes gentes laudate, laudate Deum, omnes populi. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. sicut erat in principio et nunc et semper In secula seculorum. Amen. Amen, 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 Vydržme. To je fajn. A teď zkusíme to samý, ale trošku klidněji.